Assalamualaikum teman-teman. Ini anak-anakku baru pulang sekolah. Dari sekolah udah minggu terakhir kan ya, jadi beres-beresin barang. Dari sekolah bawa pulang. Lihat detail banget, nggak ada berantakan. Diese kleine Candies. Dari mangkok.
ekstrakurikuler gitu, ekstra. Tadi aku bikin coklat, cake coklatnya. Pizza Saya kan? könnte auch machen. Ah, pizza. Ya bang bikin apa kan buat sama adiknya? Wir Aku machen makin mau belanja makan. müssen wir so einen Stock da machen. Ini